Anak sering batuk-batuk, nggak sembuh-sembuh. Udah coba macam obat, tapi masih sesak. Ini dia solusinya. Ini nebulizer portable, praktis, tanpa suara bising, cocok banget buat anak-anak maupun dewasa hingga lansia. Cara penggunaannya gampang banget. Kalian tinggal tuang cairan obatnya ke sini, lalu tekan tombolnya, uapnya langsung keluar. Nggak perlu ribet ke rumah sakit tiap sesak napas. Pengoperasian alat ini simple banget. Kalian cukup pakai 2 baterai AA kayak gini, atau dicolok USB kayak gini kalau di rumah. Kalau kalian lagi di luar rumah, kalian bisa pakai baterai atau dicolok pakai power bank. Jadi kalian kalau lagi nyari alat kayak gini, langsung cek keranjang di bawah, mumpung harganya lagi murah, di bawah 40.000.